Ami khan aji face kurise iphale, dusra din te iphale face kuribo, dusra din te iphale face kuribo. Reverend khan, pastor khan, tai laga kheti te jai kene ahi thaka time te, Stephen ke pathor pra mari kene murai dia time te, notun video te sob manu ke welcome kuri ase. Ami khan aji laga kotha tu hoile tu apni khan thumbnail pra bi bhal pra jani kene ahi ase koi kene moi akha kuri ase. Etu karne moi sob manu ke, viewers khan ke, kiman jon huni bole ahi dise, first to last tak huni kene, ami khan eki loge, ami khan Isor laga morom bhabna kuribo koi kene moi aji apni khan logote ahi ase de. Ami khan etu tu hoile tu ekdom mon dukh, mon chinta laga ghatna ami khan etu sob news channel khan te bi update di ase. Kunba tu hoile tu etu tu repeat na kurile bhal ase, ena bi bhabna kuri thakibo. Hoile bi aji ami khan bhabibo napara ami khan laga jivan te, ami khan aji face kurise iphale, kali porsun bi iphale face kuribo. Dusra din te iphale face kuribo, dusra din te iphale face kuribo. Enika ami khan laga jivan te hobole laga somoi ami khan logote ponchi kene ase. Etu karne moi nakobo niki, etu bi bhabna kuri thakise. Hoile bi etu dunia te ponchibo laga ekta, aro Bible te thaka nishina, etu hi Bible te olop sai kene jabole mon ase. Ami khan Manipur side te kiman mon chinta, mon dukh ghatna log pai ase. Ja sal phali pra hi etu laga mon chinta laga ghatna kisim huni kena ahi ase. Aro biswasi manu, bishi manu pratna kuri ase. Tai khan la pratna pra ami khan morom bi age bari kene jai ase. Hoile bi ami khan etia bi larai kuri kene jai thaka tu. Aro etu opor te ami khan kiman bi mon dukh ase. Reverend khan, pastor khan, tai laga kheti te jai kene ahi thaka time te, etu ambush kuri kene murai dia tu bishi mon dukh, mon chinta laga ghatna ase de. Amar yate kiman jon Christian manu huni ase Nagamese jani kene. Amar Kuki khan hoile bi, amar Mizoram khan hoile bi, etu ekdom mon chinta, mon dukh ghatna laga ase. Aro etu laga suspect tu hoile tu iphale iphale bi ja laga bi huni ase. Hoile bi kuntu hosa ase, kuntu misa ase, ami khan najane. Hoile bi moi kobole mon thaka viewers khan, kunba etu laga galti laga rasta te birai thaka manu ase niki? Apuni ekta bhabna kuribole, aro moi ekta bhabna kuribole laga ase de. Ami khan manu laga jan harai dia tu, ami khan kun bi lukabole napare de. Cain aro Abel, tai duijon dada bhai ase, hoile bi ketia tai laga dada tu hoile tu, tai laga bhai laga bhal kam ke jealous kuri kene, Cain pra Abel ke muraise de. Etu mura time te bi bhal pra Jehovah tu hoile tu Cain ke hudise de, apni laga bhai laga khun pra ami logote ponchise koa laga ami khan jani ase de. Hoile bi kuntu Cain, tai laga dada tu hoile tu moi laga bhai laga piche te bera manu nohoi koa manu thakise. Hoile bi ek din tu etu thuri khaise de. Kiman jon ami khan somoi laga hisab pra galti kura time bi thake. Moi kali porsun laga video te bi moi koi kena ahi ase. Ami khan bishi bhabna kuribo lage ase. Hoi, ami khan galti hoise koine hodai galti laga rasta te jai thakile, pap laga bacha apni bukhi ase, moi bukhi ase de. Bible te ase etu. Ami khan etu koi di kene ami khan bacha nabukhia laga jivan thakise koile, apni moi Isor laga morom pa manu hobo de. Kiman mon chinta mon dukh ase ami khan etu Reverend aro pastor khan mura etu huni kene. Naponchile bi moi bhabi manu ase. Amar girja manu bhabi manu ase hoile bi mon shanti aro ananda, Isor laga morom tai khan laga family te hi thakibole dibi de koi kene family worship time te bi pratna kurise. Kiman ta family te etu mon chinta mon dukh ghatna log pai kene ase. Kiman mon dukh ase. Hoile bi Isor hi ashish kuribo de. Isor hi biswasi manu pratna pra apni khan laga family etu bijon lagai kene halia piche te kuti ula nishina. Kuntu Reverend aro kuntu pastor khan murise, tai khan la bacha nati khan blessing dangor hobo, moi laga pratna etu ase de. Aro kun galti kam kurise, ami khan kun ki jati manu pra hoile bi, ami khan khushi khushi laga kotha bi ulai ase. Aro etu ase, etu ase laga suspect laga kotha bi koi ase. Hoi, manu laga kotha ase, hoile bi Isor laga age te tu suspect laga nohoi de. Isor la age te tu apni moi lukabo naparibo. Isor tu hoile tu thik thuri kene apni ke thik time te mon change kuribole dile, Oi, ami khan Bible te pa nishina, apni laga pap lal hoi kena thakile bi borof nishina dhulai dibo. Isaiah te koa nishina, apni mon change hoi kena ahishe koile, Isor toh apni ke morom kuri dibo de. Hoile bi apni pap laga kam kura jaga te aro papi kam kuri kena jai thakile, age te koa nishina pap laga bacha ami khan bukhi thaki jabo. Kiman jon etu laga hadsa, etu mon dukh, etu ghatna log pai kena ase. Ami khan bi bishi mon dukh ase de. Aro age te koa nishina, sob te bi pratna pra hi yad kuri dia ase de, koi kene. Etu mon chinta, mon dukh ghatna log pa laga family khan ke bi janai dia ase. Kile koile Nagamese najanibo pare, jana manu khan tu janai dibi, napunchile bi etu pratna pra hi Isor tu shanti dibo. Bible te likhi thaka nishina. Etu akha dangor hoi kene kam kuri ase de, koi kene. Etu bi janai dia ase. Ami khan Bible te eki loge sabole mon ase. Matthew chapter 24, verse 12 te likhi kene thaka. Bia manu bishi hobo. Aro last akhri laga din te morom thanda hoi kene thakibo koa laga ami khan Bible te janibole pari ase. Ami khan sob society te morom thanda hoi ja. Enika Isor laga kheti te jai kene aha khan ke bi enika khotom kuri dia. Ki laga reason ase? Ami khan yate Bible te janibole pari ase. Morom thanda hoi jabo, bia manu pra hi bishi hobo. Bia manu tu hoile tu Isor najana manu khan bi bia bi hoi ase. Aro bishi bhag tu hoile tu jana manu bia hoa tu na bishi bia ase de. Etu karne mon tan laga ami khan lote nahibole, ami khan kiman jon Christian manu huni ase, pratna kuri kene apni porikha temptation te jitibole bishi dorkar ase. Matthew chapter 24 verse 19 te, bacha pet te thaka manu aro chutu bacha thaka khan nimite last somoi te kiman mon dukh laga ase, kiman bhoi ase tai khan laga opor te, koa tu hoile tu, hoi, ami khan bacha bukha ke bi koi ase niki? Hoile bi aji ami khan Bible la kotha tu hoile tu jinda ase, aro etia etu fulfill kuri ase de. Kiman jon pap laga bacha bukhi ase, pap laga kam laga bhabna kuri thaki ase, etu bacha koi ase de. Aro pap laga bacha khan jonom kuri kene thaki ase, apun laga kam tu hoile tu hodai galti kuri thaki ase, etu khan nimite bishi bhoi ase koa ami khan etu janibole pari ase de. Moi age te bi koi ase, bacha, bacha koa tu, etu bacha koi ase, etu pap ke koi ase, bacha. Etu galti manu khan ke koi ase, bhoi din somoi ahi ase. Etu khan nimite ekdom mon chinta mon dukh kotha ase de koa tu. Kiman jon ami khan galti laga kam kuri ase. Ami khan Isor laga morom janibole bishi dorkar ase de. Aro mon bodli hoi kene ahibole bishi dorkar ase de. Apni galti, ja time te galti kuri thakile bi ahibole laga din te tu apni bhal kam kurile Isor tu apni ke morom kuri dibo. Age te koa nishina apni laga pap lal hoi kene thakile bi, kintu pap hi papi kam kuri thakile tu bacha tu hi bhukibo, aro etu laga hi jonom hobo, etu hobo ami khan Bible te janibole pari ase. Matthew chapter 10 verse 28 te aro ami khan bhal pra yate bi janibole pari ase. Kun ghao ke morai ase, etu khan ke bhoi na kuribi. Hoile bi bhoi kuribole laga tu kote ase koile, ghao aro atma duita ke morai dia ke bhoi kuribi koa ami khan janibole pari ase. Etia ami khan la reverend, etia ami khan la pastor tinjon, tai khan ambush kuri kene eneka tai khan ke morai dise. Tai khan tu hoile tu ghao mangso tu morise de. Hoile bi atma tu hoile tu anonta jiwan ami khan yate Bible te janibole pare. Tai khan laga ghao khutum kuri dile bi, tai khan laga atma tu hoile tu bhal kam kuri kene thaka nimite, ji hoile bi Jisu Krista ke log kuri kene anonta thakibo. Tai khan kiman atma ke bachai di kene, kiman ta laga rasta te dukh paile bi, khabole mon hoile bi, pendibole mon hoile bi, aram kuribole mon hoile bi, maiki bacha khan la osor te bohibole mon thakile bi, moi Jisu laga kam ase koi kene iphane iphane jai thaka manu ase de. Etu karne tai khan kun manu khan pra morai dise, apni khan morai dise koi kene bi, kiba tu apni khan logote feel kuri thakibo. Kile koile tai khan logote Isor thaki ase de. Isor hi tai khan ke bachai kene rakha laga ase. Hoi, ghao mangso tu khotom kuri dise, hoile bi age te koa na atma jinda thaki ase de. Hoile bi ami khan yate kiman jon mon jinda, mon dukh ghatna log pai kene thaki ase. Ami khan sob ke bi aro kobole mon ase. Ami khan ghao aro atma ke morai dibole manu ke hi bhoi kuribi koi kene ase. Etu karne ami Isor ke bhoi hobo. Isor hi ami khan ke bachai dibo. Kintu ami khan la ghao khutum kuri dia khan ke tu bhoi hobole ami khan la rasta eku nai, Bible laga hisab te. Etu karne aji ami khan janibole mon thaka tu hoile tu Isor hi tai khan ke bachai kena rakhi ase. Etu dangor akha ase. Matthew 9:39 te bi ami khan bhal para janibole pari ase. Nijor laga jiwan ke bachabole bhabana kuri ase, etu khan tu hoile tu harabo. Hoile bi kun ami nimite harai dia ase, tai khan tu aro ananda jiwan pabo koi kene ami khan yate Bible te janibole pari ase de. Etu karne kiman jon aji etu ami khan laga reverend aro pastor khan enika laga jiwan harai di kene ami khan bishi afsus ase. Tai khan family nimite aro narokhi kene pratna pra bishi yad kuri dibole dorkar ase de. Tai khan suku pani pra he phota hoi kena ase. Hoile bi ami khan aji etu te pratna point ekta lobole mon thaka tu, tai laga bacha nati khan bi thaki ase naki? Etu ekta vision girai di kene, etu Jisu Krista ketia Calvary cross te mori kene, tai ketia jia hoise, ami khan bhal kam tu janibole parise. Etu nishina ami khan laga pastor, reverend khan mura nimite tai khan laga family te blessing ahibole dibi de, aro bhal kam kurile dibi de koi kene ami khan mangi dibole bishi dangor ase de. Aro ami khan eneka bhabibo napara laga galti ase. Hoile bi Bible te koa nishina, khemai dile ek din etu pra, etu kun kun pra galti kuri ase aro repent hoi kene Isor la kam kurile etu sobse dangor hobo de. Nohole aro papi kam kuri thakile etu age te koa nishina pap laga bacha bukhi kene etu khan nimite bishi mon chinta, mon dukh ase de. Etu karne ami khan Isor logote kiman galti hoi thakile bi Isor laga osor te ahi kene apni laga galti, apni laga pap shikar kuri kene ahile Isor apni ke morom kuri dibo, aro manu bi morom kuri dibo. Hoile bi galti kuri kene gura nai, gura nai koi thakise koile manu hoile bi, Isor hoile bi, etu tu le tu apni moi laga opor te morom pabole tu bishi dur kotha ase de. Hoile bi galti kura tu age te koa na koi di kene aro nakura hoi jaise koile Isor tu apni laga jiwan te use kura hobo. Kile koile ami khan yate Stephen ke murai dia time te Apostle Paul tai ami khan Acts te pai ase. Stephen ke pathor pra mari kene murai dia time te Apostle Paul bi tai khan laga majot te thakise. Saul thakise. Hoile bi tai ketia repent hoise, ami khan Corinthian te janibole parise, tai ke Apostle Paul koi kene. Tai bi Christian manu khan ke tok dia manu thakise. Hoile bi ketia tai mon bodli hoise, tai dangor kam kurise. Etu nishina kiman jon galti pap laga kam kuri thaki ase. Apni pap laga bacha he bukhi thakile apni tu murise de. Atma aro ghao. Hoile bi repent hoi kena ahise koile apni apostle ekta, apni laga testimony pra ekdom manu ke repent kuribo de koi kene moi etu bi ponche kene sharing kuri dia ase. Kiman jon first to last tak huni dise, sob manu ke thank you. Ami khan bhal thaki kena aro next video te log kuribo.